tovar kahenopik pen ajok rat atum kesung nang. Kheroni rongsopi along kedo Rongkangtui arong lapen Tharve Hidi arong an kacheleng atovar kaheno kelitpik pen ajok rat atum kedam kevang kesung nang non puta dobomlang. Lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo Rongkangtui pen Tharve Hidi arong kacheleng atovar kilometer 1 anbak ajak keding doji. Bonta bangso atovar kaheno thekpik pen ajok banghini ningkeme abangphu Bidya Sing Timung lapen David Ingti atum chelangsi methang asai che-okok pen tovar kasemar asai dengpon. Pinpur me kedamtang MAC kilik ahut non kekhibom MAC Pawan Kumar Roy abatai batai tovar kaselam piji alam chak chipiponlo. Bonta ningkan phli plengdet aphi ta sand gravel anta tovar athak kepaklo thekpon longlelang. Lasi Bidya Sing Timung mate Rongkangtui, Rongpangbong lapen Tharve Hidi arat ahin pen bangso tovar block kalite sand gravel pen pacheklam ponji aphan council along kacharibom kethe keding atum aphan kachiningri padopon. Nangtum kopi pusi pini laso asai keklem iklo? O, ilitum ladak Rongkangtui pen Tharve Hidi an kedam kacheleng atovar lo. Lapen arjiding klui pen ladak tovar kaheno ajok gari motor ta cheleng un-erem. Lapen keso lahai kepon ta kostopik. Lapen school dam osomar punoi bus kepon, auto kepon. Penang an ladak khal along janglut lasonsi theklonglo. Lasi nelitum ladak ining cherengno daksi pini emethang banghini, lapu alangli amen abangke David Ingti, lapen neli men abang Bidya Sing Timung. Nelitum dak rong asor lo, amei methangsi thurpaklo. Lasi banghini basi la pothole mate lahai angkok krung atovar abang itum thaidetlo. Te lapu-an arni tame nangtum aphan dak sorkar pen kopi thang akerap ta ave bang? Akerap thang theklonglelang, kedamtang ningkan pho sorkar charilo lapen ladak tharlong ke-er thokji pusi alanglitum penang an chechak dolo. Sitame itum ningkan pho ke non keparsi election nangkelelo. Si laso tovar along ma ilitum tharlong ke-er bo theklongle. Lapen thang pine belek pine la paver block pusitame lahai atovar theklongle. Lasi ladak arat atum penang an akesung dolo ladak. Lasi ilitum abang ladak ning penang an ningrunvi ason dokoklo. Lasi kachiningri atum ma non kevanglang ahut abang laso tovar abang papachundet pu asonte ilitum ining aklong pen kurvangthu pajirpo. Kheroni pen Sar Imrong Phar, News 7 North East.